Todos. Y esta noche, ¿no? Les damos la bienvenida, ¿no?, a todos los hermanos y puedan ponerse cómodos y vamos a comenzar, ¿no? Vamos a buscar el himno número 20. Himno número 20, del himnario antiguo, ¿Cuán grande es Él? Himno número 20, ¿cuán grande es Él? Señor mi Dios, al contemplar los cielos y el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y el ver brillar el sol de tu cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona mi canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver brillar las flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Sí, y vamos a continuar, ¿no?, cantando el siguiente himno. El número 35, Fuente de la Vida Eterna. Número 35, Fuente de la Vida Eterna. Fuente de la vida eterna, ley de toda bendición, en alzar tu gracia tierna, debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonando en las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, les viniste amor. El las te hiciste, te tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu bondad. En tu espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en bendicencia, humildad y amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Sí, vamos a buscar otro himno. El himno número 110, en la cruz. Número 110, en la cruz. Herido y triste a Jesús, mostrale mi dolor. Bendíjome, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz por él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder, y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús, y siempre feliz por él seré. Vivir en Cristo me da paz, en él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, do primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Sí, esta noche también vamos a buscar otro himno, el número 275, himno 275, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, y esto al experimentar, ya este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las mantas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar a todos has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallarás reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, una vez más damos la bienvenida, ¿no?, a todos los hermanos. Están presentes también por las plataformas, ¿no?, de Zoom y YouTube. Y este himno, ¿no?, me gusta muchísimo, ¿no? Y la primera vez que lo canté yo siempre quise gritar, ¿no?, en una montaña, ¿no? Y con más razón, ¿no?, predicando este evangelio, ¿no? Y vamos a buscar otro himno, el número 512. Vamos a buscar el himno número 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza. Y su grandeza es inescrutable, cada día te bendeciré. Sí, hasta aquí vamos a cantar. Muy buenas noches, hermanos. ¿Cómo están esta noche? Bien. ¿Hay testimonio esta noche, hermanos? Amén. Sí, vamos a orar, hermanos. Dios Padre Señor, en esta noche estamos muy agradecidos por permitirnos participar aquí en el servicio de oración, Señor. Necesitamos hallar su gracia, Señor, para avanzar en las diferentes actividades. Permítanos, Señor, denos la sabiduría, Señor, para anunciar su evangelio. También le pedimos por su siervo, Señor, que está justamente también en la iglesia de Oruro, Señor, compartiendo el evangelio. Que los hermanos también esta noche hallen la gracia, Señor. Y aquí también los hermanos en la iglesia de La Paz, juntos, también queremos hallar la gracia, Señor. Padre, esta noche también le pedimos, Señor, por las diferentes situaciones que cada uno de los hermanos está atravesando, por tal vez la salud de nuestros hermanos, Señor, usted pueda bendecir, cuidar, Señor, fortalecer, Señor. Le pedimos también, Señor, por los jóvenes que este tiempo están preparando, Señor, su corazón para el campamento, Señor. Permítanos, Señor, hallar la gracia, permítanos el pasaje, el tiempo, todo, Señor, Padre, por favor, le pedimos su gracia y misericordia, Señor. Y así, Señor, en esta noche encomendamos, Señor, todo el culto, también el tiempo de la oración, Señor. Dejamos todo en sus manos. Oramos así, en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche, quien quiere compartir su testimonio, adelante, seminarista. Sí, buenas noches, queridos hermanos, sí, y hermanas. Hoy no, yo quiero agradecer a Dios por darme la oportunidad de estar acá, de seguir en este camino que humanamente veo que no es fácil, ¿no? Pero tampoco es difícil, simplemente creyendo en Dios, creyendo en la palabra, creyendo en la iglesia y más que todo respaldándome con la fe del siervo puedo avanzar, ¿sí? Este tiempo para mí ha sido de mucha bendición porque dentro de la iglesia estoy aprendiendo lo que tal vez en el mundo no aprendí, ¿sí? Dentro de la iglesia me descubro a mí mismo a diario, me doy cuenta de que de verdad que necesito la gracia de Dios para avanzar. Yo necesito todos los días de la misericordia de Dios para poder pensar, para poder analizar las cosas y poder avanzar. En el libro de Isaías, justamente 42, 16, este tiempo Dios me hablaba a través de este versículo y dice: y guiaré a los ciegos por caminos que no sabían, le haré andar por sendas que no sabían, que no habían conocido. Delante de ellos cambiaré la tiniebla en luz y los escabrosos en llanura. Esta cosa les haré y no lo desampararé. Este mes de septiembre para mí también ha sido de noticia positiva, ¿no? Uno de ellos es que ya voy un año de casado, ¿sí? Cómo el tiempo pasó tan rápido. Ya voy un año de casado, un año que comparto con mi esposa momentos buenos y momentos malos, ¿no? Pero creo que yo soy el que le doy el momento malo a mi esposa, ¿no? Entonces, pero esto no ha sido impedimento para que nosotros sigamos conociéndonos aún más. Elizabeth está a punto de cumplir 3 meses, el tiempo pasa volando, ¿no? Pareciera que ayer ella llegó recién nacida y ahora ya cuando le hablo conversa conmigo, ¿no? Y yo me siento muy feliz porque cada vez que entro a mi habitación puedo encontrar a Elizabeth y de verdad, mirando a Elizabeth veo el milagro de Dios, veo que Dios existe porque en ningún momento se ha enfermado, ¿no? En ningún momento he tenido percance. No es tan cierto cuando me decían algunos papás, no vas a dormir toda la noche o vas a sufrir mucho, ¿no? Dios me mandó una niña muy tranquila, muy tranquila porque nos deja dormir, nos deja hacer las cosas dentro de la iglesia, solamente nos molesta cuando tiene hambre, ¿no? Cuando tiene hambre o cuando se hizo popó. Entonces, yo igual este tiempo viendo a mi bebé cuando tiene hambre, entonces me siento muy feliz porque dentro de la iglesia el siervo nos guía, ¿no? Misionera nos guía. A veces pienso que yo sin la iglesia o sin los siervos puedo destruir fácilmente mi vida porque soy muy orgulloso, ¿no? Yo ver a mi niña o a mi hija Elizabeth llorar a veces por simple cosa, ¿no? Me quiero tenerla en los brazos, quiero hacerla callar, hasta incluso misionera me decía, ¿no? Tú no quieres que nadie la toque, tú no quieres que nadie la cuide, entonces tú vas a sufrir. Pero no era tanto así, ¿no? En mi corazón a veces decía, yo no puedo molestar a los hermanos, a las hermanas, por simple que esté llorando mi bebé, ¿no? Entonces también ellos tienen cosas que hacer. Pero los siervos rápido descubren mi corazón. Y este tiempo, de verdad, yo estoy muy agradecido porque pese a las dificultades, pese a las necesidades que tal vez tenga humanamente, sé que el siervo está orando por mi matrimonio, por mi familia, y sé que también Dios está trabajando grandemente, ¿no? Yo no sé cómo le hace a mi esposa, pero me aguanta, ¿no? Todos los días. No sé, tiene mucha paciencia. Mucho me mira por la fe, ¿no? Ella dice que Dios va a trabajar en mi vida y yo estoy muy agradecido también porque yo soy muy malvado, ¿no? Yo rápido reacciono, rápido me dejo llevar por mi primer pensamiento. Hoy que estamos pasando clase, el pensamiento profundo, todavía no lo pongo en práctica, ¿no? Simplemente a veces, como dicen los siervos, ustedes hablan bonito, pero práctica no hay, ¿no? Entonces este tiempo, lo que necesitamos en el corazón y lo que Dios me muestra es que me falta la práctica de la vida por la fe, vida de creencia, pero nunca es tarde, ¿no? Siempre Dios espera. Cada día para Dios es nuevo, es un día de nuevo comienzo, entonces yo tengo la certeza que Dios va a trabajar y va a seguir trabajando en mi vida y en la vida también de mi familia. Este tiempo también he recibido una noticia positiva de que mi hermano está visitando la iglesia allá en Montero, entonces me siento muy feliz, ¿no? Sé que Dios me dio su promesa, tú y tu casa serán salvos y nunca me va a desamparar, ¿no? Pese a mi condición, porque mi condición es perversa y eso lo sé y soy consciente, pero sé que también Dios no va a desamparar a mi familia por simplemente ver mi situación. Entonces yo este mes de septiembre estoy muy feliz, voy a cumplir un año más de vida, un año menos, un año más, no sé, pero lo único que tengo certeza en el corazón es que debo agradecer a Dios por todo lo que tengo. Hasta el momento no me falta nada, tengo realmente a la iglesia delante de mí, tengo al siervo, tengo a mi familia, y miro a mis costados y lo tengo a ustedes, que también para mí es muy importante, visitándolo, teniendo también la comunión con ustedes, compartiendo. Sé que Dios está trabajando y el Dios que nosotros servimos y alabamos y glorificamos es un Dios vivo y es un Dios muy hablador, muy comunicativo, porque se comunica con nosotros por medio de cualquier cosa a diario. Entonces yo De verdad me siento muy feliz y este tiempo, hermano, solamente le pido su oración. Yo de verdad, en mi corazón hay mucha alegría porque Dios me permite avanzar todavía en este hermoso camino que es el Evangelio. Pero el corazón es cambiante, ¿sí? Un día quiero una cosa, otro día quiero otra cosa. Pero si me despojo de mí mismo, si me despojo de mi pensamiento, tengo la certeza que solamente Dios puede trabajar. Y pedirle a ustedes también, hermano, oraciones, ¿sí? Para que nosotros sigamos uniendo nuestro corazón y con corazón unido también podamos avanzar en este camino que es el Evangelio y más que todo predicando la palabra. Solamente eso quería compartir esta noche con ustedes. Gracias. Sí, gracias. ¿Quién más desea compartir su testimonio antes de invitar al coro Nueva Alegría? Adelante. Sí, buenas noches, hermanos. Del principio no quería testificar, ¿no? Un día escuché una predica que decía, no, siempre cuando uno quiere salir adelante, el miedo llega, ¿no? Yo estaba buscando un versículo en Romanos. Vamos a buscar, por favor. Romanos capítulo 9, perdón, capítulo 8, versículo 37. Antes, en todas estas cosas, somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. Cuando escuchaba este versículo, llegaba como esperanza, ¿no? Hay momentos y hay, ¿cómo se le puede decir? En el minuto o en el segundo indicado, cuando llega el pensamiento. Yo recordaba este versículo cuando el pastor Andrés decía, ¿no? Somos más que vencedores. Cada día como visita el pensamiento, ¿no? Yo desde niño he pasado muchas situaciones en mi pueblo, ¿no? Entonces, a la vez le llega ese recuerdo, ¿no? Hay momentos que estando aún dentro de la iglesia, estando como dentro del seminario, llega, ¿no? Ese pensamiento de mejor es salir de la iglesia. Estos días mi corazón no estaba 100% como conectado con la iglesia, con el siervo. Solamente recibía, ¿no? Mejor sal de la iglesia, ¿no? Tú no sirves para la iglesia, tú no sirves para este evangelio, tú destruyes todas las cosas de la iglesia. ¿Cómo tú te puedes llamar siervo de Dios si tú piensas esto, deseas esto, vives así, vives esto, así? Así me llegaba, ¿no? Constantemente me llegaba el pensamiento. Había momentos que no hallaba como sentido en mi vida vivir dentro de la iglesia. Pero cuando un día le compartí mi testimonio a la misionera, ¿no? Le decía, ¿no? Mi corazón no está para recibir la guía de la iglesia ahora. Entonces ella me decía, ¿no? Si tú aceptas nuevamente ese pensamiento constantemente, cada momento, yo no sirvo, yo no sirvo, ya tú rápido vas a salir de la iglesia. Pero si tú dices, aún yo no sirvo, pero Jesucristo me salvó así. Jesucristo te dio vida nueva. Jesucristo te dio la vida eterna. Jesucristo te dio muchas cosas. Tú desechando ese pensamiento de que no sirves, ponerlo a lo contrario, a yo sirvo para el Evangelio por medio de Jesucristo. Así. Pero yo me daba cuenta, ¿no? Aún cada momento decía, yo sirvo para el Evangelio, así. Pero llegaba otra vez, no, yo no sirvo para el Evangelio, yo destruyo las cosas de la iglesia, ¿no? Perjudico la iglesia. Así me llegaba al contrario a lo que quería decir. Yo sirvo, yo soy siervo de Dios, Jesucristo me ama, pero otra vez me llegaba, no, imposible. ¿Cómo Cristo te va a amar? Si tú vives así, tú eres esto, tú eres aquello. Entonces mi corazón no estaba como 100% así, conectado. Pero cuando escuchaba la clase del seminario, ¿no? El pastor Andrés tenía, cuando los hermanos de José tenían hambre, ¿no? En Egipto había, ¿cuánto año era? No, ya me olvidé. 7 años, ¿no? 7 años de hambre y 7 años de abundancia, ¿no? Entonces cuando decía, no, ellos, su padre escuchó, ¿no? En Egipto, donde está el faraón, hay alimento. Entonces cuando él decía, no, entonces los hermanos de José, escuchando la voz de su padre, vayan a donde, a Egipto, por alimento. Entonces él yendo, sus hermanos yendo, primero que hizo José, reconoció a sus hermanos, pero sus hermanos no le reconocieron a él, ¿no? Entonces el pastor decía, ¿no? Igual, cuando yo tengo hambre, ¿qué hago? Busco. Sí o sí tengo que buscar para comer. Entonces, escuchando esa prédica, como me decía, ¿no? Ah, si yo tengo, mi corazón no está conectado con la iglesia, tengo que buscar a los siervos. Aún a mí no me gusta. Lo primero que me llega al pensamiento es, pastor te va a exhortar. Todos los de oficina te van a, te van, van a escuchar como pastor te grita, ¿no? Eso primero llega, ¿no? El miedo para tener la comunión con el pastor, ¿no? Pero ahora este tiempo, cuando escuché este versículo, ¿no? Que dice, ¿no? Antes, en todas estas cosas somos más que vencedores por medio de aquel que nos amó. Yo, estando aquí también, mi vida es como diferente, se puede decir, ¿no? He pasado muchas situaciones estando dentro de la iglesia. Pero con la guía del pastor también este tiempo estoy avanzando, ¿no? Mi corazón 100% como recibe el pensamiento y ya rápido quiere salir de la iglesia, escapar, ¿no?, de la situación. Por medio del pastor también de la iglesia, me mantiene. Aquí, yo también, yo diciendo, volviendo a Santa Cruz, como mis padres, ¿qué van a pensar ese momento? Ah, si él sale, entonces yo también saldré así, ¿no? Escuchando a mis padres también este tiempo, ellos están felices viviendo dentro de la iglesia. Pastor William, misionera Elizabeth, guía a mi familia, a mis padres, ¿no? Mis hermanos no conectan con la iglesia, ¿no? Aún ellos también pasan situaciones, pero no llega a la iglesia. Pero solamente ora a Dios, ¿no? Para que Dios también guíe y también haga que conecten ellos con la iglesia, ¿no? Yo solamente esperaba, ¿no?, este tiempo que Dios también trabaja en mi vida, ¿no? Sé que Dios está trabajando, el problema es que yo no puedo ver, porque acepto mi pensamiento, ¿no? Sé que Dios constantemente está guiando, me está ayudando, me está dando muchas cosas, pero mi vista es lo que muchas veces me engaña. Ah, no, Dios no trabaja, Dios no está conmigo. Pero es todo lo contrario a lo que ven los este tiempo los pastores, más, como se le puede decir, más atento hacia nosotros, nuestra vida espiritual, ¿no? Cada momento, cada que tenemos clase de seminario, el pastor comparte el libro de Génesis, ¿no? Cómo Dios desde un principio empezó a ordenar y Dios trabajó grandemente, ¿no? Entonces, yo podía recibir esa palabra del libro de Génesis, ¿no? Este día martes, ayer, ¿no? Cuando el pastor decía, Dios grandemente trabajó, poco en poco, en José, y José también a través de Dios trabajó en sus familias. Entonces yo agradecía a Dios porque los siervos este tiempo no me está guiando mi vida, ¿no? Misionera, pastor y la iglesia, ¿no? Eso yo quería testificar, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Y de verdad, ¿no? Dios nos permite hallar la gracia este tiempo, gracias a los siervos, también nuestra vida, ¿no? Puede tener la esperanza, hermanos. Amén. Les invito, sí, a que aprovechen y tengan la comunión con los siervos. Amén, hermanos, hermanas. ¿Tuvieron la comunión o todavía falta? ¿O aún no han decidido? Sí, ¿no? Entonces Dios nos va a dar la gracia para avanzar, para compartir este evangelio. Y también, ¿no?, dentro de las actividades que dentro de la iglesia se está realizando, hay una actividad muy especial para los jóvenes que se llama Campamento de Supervivencia. Estudiantes que van a reunirse del 21 al 24 de octubre en la Casa de Retiro Caranavi. Quiero aprovechar este momento para que los hermanos inviten, ¿sí?, a sus hijos. Amén, hermanos, hermanas. Si tienen algún familiar conocido, también puede ser parte de esta actividad. Entonces todos juntos podemos invitar. Vamos a invitar ahora al coro Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno 21 y el himno número 81. Adelante, por favor. Vamos a dar fuertes aplausos, por favor. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy, por la gracia de Jesucristo, su Hijo por siempre yo soy. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. ¿Cantaron bien, hermanos? ¿Escucharon bien? Sí, todos los días miércoles tenemos este tiempo especial para juntos cantar, ¿sí? De los nuevos himnarios. Ahora vamos a pasar a la parte más importante, la prédica. Vamos a invitar al evangelista Josué. Adelante, evangelista. Kay tutapi chiri kasan kaypipis kay Dios tata noqanchista mañasanchisraq huk hallp'anaqta hermanos. Ari chayrayku noqanchis huk chhikanmanta huk chhikan kayman chayamuspa allin sumaqta kanaykichista. Kaypi kaypis kay wasiykichis kay hamunkichis chay kay Hechos libropi ñawirisunchis. Hechos libropi ñawirisunchis t'aqaynin hukpi ch'iqllaynin 26 ñawirisaq. Hechos hukpi 26 ñawirisaq. Huk suerteta wich'usqanku nin chay suertutaq chay suertetaq urmayusqa Matiasman chay apóstoles ukhumanta. Nuqa oficinanman yaykuyku oficinanman pastorpata. Chay yaykuspa nuqayku kayku 30. Chayrayku pastor nispa niwarqayku. Espíritu Santo chamuspa chay delegadoman chay icha delegado nisqa acha encargado chayta iglesia ukhupi pay chay delegado encargado kanan tiyan. Mana hinapunichu hay veces kan iskay killa, tawa killa, phisqa killa ahinata wakin munanku ratito cambiananta imaraykuchus pastor wajan kay delegado nisqata kayta kayta ruway kayta nispa kamachin y paylla exhortacionta hina hap'ispa hina chay delegadota exhortaspa chay delegado nuqa delegado kaspa chay exhortación hamuspaqa qan ahinata yachachinki qan ahinata tiyanki chayrayku ahina wakin kasanku nispa chayrayku nuqa ukhupi nuqa ukhupi karqa allin llakiy hina chayrayku chay delegadoman chamuspa kan Espíritu Santo pero mana hap'imunin chay delegado chay entonces chay kamachiyta mana hap'iy atin wak ladoman pasapun chay delegado ukhunpi aswan tukuy imatapis ruwani mana delegado chayri mana ya ni pipis wajawanchu ni imatapis niwankuchu ahinata piensan imaraykuchus kaypi kay delegado nisqa exhortasqa ima kan iglesiamanta chanta pastor delegado kaspa niwaj pastor kay ahina ahina imaraykutaq kay ahinata munasqayki ruway imaraykutaq mana allinta piensawajchu chanta mana tapurispa chay exhortación nisqa hina kaspa chanta imaraykutaq qan ahinata ruwanki nispa nispa qhawayku chayrayku hermano Henriqta wawan nacikunña kunan día Chayrayku pay warminta pay acompañasan chayrayku pastor niwarqa pitaq kanqa alabancero nispa. Noqa mask'ani ujta ujtapis mana sino atinqachu nispa. Chanta hermana Silviata niy nispa piensani qan niy qan decidiy nispa nin. Chanta noqa decidispa kay iglesia ukhupi noqanchis pastor yachachimunanchis noqanchis tapunanchista guiata jap'inanchista chay guiata jap'ispa chay kamachiyta chaywan ñawpajman rinapaj chayta nin pastor. Kaypi seminaristas evangelistas uj rato kaypi kasayku chanta phawapi kasaj mana kikillantajchu kan pero pay munan sonqoykupi chayta chay kamachiykunas kawsananta chay noqa chayrayku diácono parrado chay alabancero kanman nispa piensaspa. Chanta imatataq noqa munani yachachiyta chay pastor Andreswan kaspa noqa imaginakuq kani kayta ajinata ruwayman nispa niraj kani pastorman chanta mana kusachu kaj. Chanta noqa entiendej kani chay Caranavipi kallanqataj campamento ichari chayrayku pastor aswan jaqayman piensan chay campamentopi chay Caranavipi mana kanchu ducha chayrayku ujta ruwaspa kamachiwarqayku ruwanaykupaj chaypi sudaspa wakin duchakuy munanku chayrayku chaypi ruwashasqankuña ladrilloswan cementoswan chayrayku pastor nin mana imaynatataq qankuna ajinata ruwashankichis pero piensaspa pero pay kamachiwarqayku nispa. Chanta chay jallp'a iglesiajta kay wasinchis chay retiro nisqamanta chay wasinchis de retiro nisqa sutin chayrayku Dios tata yanapawasun chay ñawpajman rinapaj chayrayku chay jallp'a noqanchejpata kaspa chanta ruwaspa ima chaypi imatapis necesitan uj planota necesitanchis imatapis ruwanapaj wasitapis ruwananchis chay diseño kanan tiyan uj plano chayrayku ruwanapaj chay llank'anapaj chay lugarpi mana kajtin mana llank'ajtin chayta imataj pasanman chay bañowan ima chinkapunman chanta qolqeri tiempori noqa piensani cosalla kasan ari ruwana achay chay sonqo nispa chanta uj ajinata piensaspa noqa sumaj ruwashani nispa piensani pero pastor niwan ajinata noqa imatapis ruwanay tiyan chayrayku noqa ruwaspa kay iglesia ukhupi niraj mana tapurispa ima ruwaj kani chayrayku qankuna manas chayrayku sajra uj piensaynejta ay imaraykutaj ajina nispa mana ajinachu karqa ajinata piensaspa karqani mana yachanichu imaynatachus qankuna piensankichis hermanos imaraykuchus noqanchis kapuwanchis comunión nisqa chay parlarikuy noqanchis ukhupi imaraykutaj allin cosa kanman chay comunión nisqa chay parlarikuy ari allin cosa kay chay comunión ukhupi noqanchis willananchis tiyan noqanchis mana anchata parlarinchischu juch'iyllaraj kashajta papay papasuy kay ajina papasuy kayta ruwawan kayta niwan nispa tukuy imatapis parlay munan chanta wiñaspari manaña sino ancha papasuy nispapis chimpaytawan parlarinchu chayrayku sonqonta mana sino kicharinchu ñawpajta jina chanta noqanchis ajina jatunyaspa noqanchispis ajina tukunchis chayrayku mana ancha parlaspa tukuy ima chanta chayrayku Dios tata munan noqanchis sonqonchista kicharinanchista chay imacha problema kapuwanchis sonqonchispi chayta tukuy ima pasasqanta kay kawsay vidapi. Chayrayku noqanchik kananchik tiyan iglesia ukhupi, mana kanchik comadre, compadre nisqa. Chay iglesia ukhupiri hap'ispa noqanchis chayta willaspa comunión ruwaspa pastor imatataq pastor wayku chay esperanza nisqata, palabrata, chay tukuy ima chay imata sutin kanman guía nisqa qhatinay tiyan. Chaykama sumaq kachari comunión tiyapun, sunqun kicharin, chay siervo nisqanta uyarin, chantari ya paymantaña depende aceptanchu manachu aceptan, ichari? Chay chay palabra ukhupi, palabra Dios tataq ukhupi nin siervos hap'inankupaq chay guía nisqata. Qankuna hap'inkichis chay comunión ima kapusqanchis chayqa ima nisqanman hina ari pastor yacharqani ajinata ninanta nispa piensanchis. Manapis uj hina kanman hina, uj jamun piensayninwan noqanchis imaynataq piensanchis exhortawanqachu nispa, ah mana hina exhortawanqachu nispa. Chayrayku siervo yachachiyta munanchis mana noqanchispa gustunta ruwananchista, mana gustunchisman hina ruwananchista. Chayta yachachiwanchis chay siervo. Kay Hechos libropi parlashan. A ver, ñawiriy atinkichischu. Hechos ujpi chijllaynin 12. Kayta ñawiriy atinchischu khuska. Ya ñawirisunchis 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Noqapis kayta uyarispa piensarikurqani kay Bibliaman hina kawsayniypi. Chayrayku Dios tata chijllawasqanchis, chijllasqa 22 discipulosninta. Pay munanman karqa chijllanman munasqanman hina tawatapis phisqatapis, pero pay imaraykutaq chijllarqa 12 discipulosta. Chay chayrayku ujwan imataq uj kanman karqa, pitaq karqa chay uj karqa ñawpajta kusisqa kasharqa, ah noqa discipulon kani, pay chijllawan, ay sumaj, ah noqa discipulo kani, ah noqa kusisqa kay atini. Chayrayku mana pipis discipulollachu kanan karqa, chayrayku discipulo kaspa chay 12 nisqa, ah jaqay 12 discipulosnin nispa chay runas purispa chanta manachu orgulloso kanman, chayrayku qan manachu gustasunkichisman, mana tukuy runas ninman ah jaqay 12 discípulos kanku nispa. Chay discípulos ukhupi pitaq karqa Judas nisqa, chay Judas chay discípulos ukhupi pay jap'erqa, pay kaspa jap'erqa tesorero kanan chay uj cargota tesorero nisqa. Chayrayku ajinata parlaspa uj chhikantawan chay ladomanta Judas chay discípulos ukhupi ah pay kanqa tesorero nispa. Imaynatachus Judas sientekorqa chay ratopi, ah ñawpajpi sumaj kasharqa, chantari Satanasri chijllay pejtuyta munan piensaykunasninpi, chanta piensachispa ah noqata chijllawan imaraykutaj, ah noqa sina allin cosa kani chayrayku sina ah Pedro mana pescadollata jap'in pescan nispa, ah ujnin discipulota nillataj, ah noqata ari noqa pay yachan sina noqa jap'isqayta, manapis parlarqachu pero paypaj ukhunpi ajina sonqonpi kasharqa. Uj kuti uj warmi imataj kaporqa perfume nisqa, chay perfumeta jap'iytawan yaykorqa chanta umanwan. Pichasarqa pita chakisninta Jesuspata. Chayrayku Jesús yaykumuspa kaypi imataj pasasan? Kay warmi imatataj kaypi ruwasan? Imaraykutaj chay perfumituta chay perfumita qan t'akasanki nispa. Chay perfume vendekuy atin imaraykutaj qan t'akasanki qosunman pobresmanpis vendekusunmanpis nispa. Chayrayku Jesús rikuspa Jesús yacharqa chay pay nispa yacharinman karqa sonqonta. Sonqon Jesuspata imaynata mana kikinchu Judasmanta hina. Kay Bibliapi ima nintaj? Noqapis qhepanta ajinata ruwasaj noqapis sumaj ruwani nispa. Kay cargopi kaspa allin kusa noqa noqa chay tumpata orqhoj chay chay qolqeta jap'isqanmanta. Chanta Satanasri rikuspa ajinata chanta pimantaj yaykorqa? Judas pay chay discípulo yaykuspa karqa. Satanasri paywan imataj pasasqa? Pay guiasqa kasqa chay Satanás nejta. Kay Bibliapi parlasanchis mashkha tiempotataj predicarqa Bibliaman hina? Kinsa kutata kinsa watata predicaspa kasqa. Chay chanta engañasqa kasqa pastor Uxuparpis neji noqa askha watasta kay misión ukhupi kashani iglesia ukhupi uj chhikitanta descuidakusaj palabranta palabranmanta Diospapajpis chayqa noqa 20 watasniyojña kani tiyan chay boda nisqa maderamanta nisqa chay chay cartonmanta chayta ajinata jap'ispa manaña separakuspa quedanqachu ichari manaña t'aqakunqachu. Chayrayku chay casarakuy chay qorimanta nisqa tiyan chay manachu separakunqa mana depende Diosmanta. Entonces pastor Andrés pastor Uxupar manas jina cosachu kanqa nispa. Qharis kanku entiendenayku pastor reconocespa karqa. Ari nerqa palabrata chayqa kay ratopi kawsaynin phirikonqa. Chayrayku necesitaspa kanchis palabranta hermanos. Chayrayku Judas imaraykutaj chay engañasqa kasqa chaypi piensasqanrayku. Chayraykutaq vendesqa Jesusqa chay vendespa Jesusta imatataj kay Judas ruwasqa chay jap'ispa chayta pay uj jallp'a rantisqa. Llank'a kay Hechospi parlasan. Noqapis munani jallp'itayta nispa. Chayrayku qankuna gitano nisqa ninku mana ni maypipis samariyta atinchu. Kay chanta purin kaymanta jaqaymanta Jesuspis riq Galilea llajtaman Samaria llajtaman. Chayrayku Judas engañasqa kasqa uj día. Noqa munayman jallp'ay kananta. Manachu yacharankichis? Chay qolqe qhepan chaywan noqanchis rantimunanchis jallp'ata. Chayrayku ninchis imataq pasasan nispa. Vendeni pitataq vendeni? Jesusta vendeni. Cuenta qokuspa karqa chanta jallp'a chay qolqeta jap'ispa chanta kutimunarqa pimantaq kutimunarqa chay sacerdotes sacerdotes kayta noqapis sacerdotes aceptarqachu mana qan imatachus munanki ruwayta chay ruway chay chanta Satanás nispa yaykuspa jina nisqa. Satanás sajra imatataq parlasqa qan fallanki riy kay qan ruwanki kayta qan mas allintachu ruwanki chayrayku condenaspa chayrayku Payman imata jaykun chay condenación nisqa. Qan culpayoj kanki, mana atinkichu. Chayrayku mana munakusunkichu Dios tata nispa. Wakin puñupushanku. Ajinata. Chaymanta imata pasan? Judas risqa, cuerdata hap'isqa. Chanta pay sipikuyman sarqa, chanta chay t'ipikusqa, chanta chay rumiman chayaspa chay uman phirikusqa y wañusqa. Pay munarqa sipikuyta, pero mana manasina sumajtachu watasqa, chayrayku pay urmayusqa chay uj rumiman, chanta tukuy ima ajinata Judas wañupusqa. Chanta tiempomanta discípulos Jesús wañun. Wañunña, ay noqa wañunña, noqa fallarqani, ay imapajtaj sirven kay kawsaynin. Chanta risqa, chanta pescasqa, chanta Jesús rispa taripasqa, chanta imatataj ruwashanki. Chanta maymantaj Pedro kutisqa chay pescananpaj, chay pescadosta. Qan pescanki runasta nispa. Chay Jesús kasharqa 14 watayojta. Chay rasispari chay discípulos uj tiempota kaspa, chay discipulosninwan ima kaspa Jesús pay encargakuspa karqa imatataj ruwanan karqa kay apanan tiyan kay evangeliota, kay Jesucristo atipan wañuyta, kay wañuyninwantaj wanchis chay justicia nisqata chayta testificanas ajinata encargaspa kasqa. Chayrayku nin munaycha Espíritu Santo jap'in chay Pentecostés día nisqapi. Chay ratupi chay faltashajtin 10 días, chayrayku Pentecostés niy munan pente niyta munan 15 watas. Chayrayku 10 watas, chayrayku Espíritu Santo recién kutimunan karqa. Chayrayku paypis nisqaña ñawpajta karqanku 12 discípulos, faltaspa mashkhata faltan? Uj discípulo faltan chayri. Chanta Jesús prometesqa paykunawan discípulo, uj discípulo ima kanqa nispa, yapakunqa nispa. Chanta suyaychis chay Espíritu qankunaman yaykusonqa, chay Espíritu guiasonqachis chay discípulo sumajta nisqankuna nejta, chay Judas nejta kanqa chay ajinata encargasqa. Pitataj encargasqa? Discipulosninta. Chay kunan ñawirisunchis. Chay ch'ijllaynin 12pi kay Jerusalén llajtaman qayllapi kashasqa chay uj día reposonankupaj. Chaypi purisqanku chay Pedro, Jacob, Juan, Felipe, Tomás, Bartolomé, Mateo, Jacobo, chay wawasnin kasqa Alfeo nisqamanta. Kaypi tukuy ujchasqas kasharqanku nin, tukuy discípulos ujchasqas karqanku nin. Chaypi kashajtin discipulosnin imata pasan chay ch'ijllaynin 44pi 14pi. Chayrayku imaynatataj avanzasharqanku O mañakuspa chay Jesus partisqaña paykuna pay oracionninpi paykuna rogakusharqanku Dios tatata ari chay chay cosa chayrayku qankuna avanzankichis chayrayku qankuna ap'inaykichis sabiduríata Dios tatajta chayrayku kay chay tiempopi Pedro jatarikusqa chay tukuy chawpi ukhupi hermanos chaypi nisqa kaypi noqanchis este tiyan askha runas ichari chay discípulos ukhupitaq jatarisqa Pedro nisqa. Ya, suyariychis ah parlay munani niyta munani Andrés ah noqa munani ajinata rich'arikusqa pitaq jatarikusqa Pedro chanta ima nisqataq wawas qhari wawas chay junt'akunan tiyan cheqanmanta chay qelqasqa chay Espíritu Santo parlaspa niraj siminta Judaspa Davidmanta parlananta ñawpajpi nispa parlasan imataq chayman ah pay yachasqaña Judas traicionananpaj y pay wañunanpaj ah ñawpajmantaña willasqa kasqa pij siminraykutaj David mana chay discípulos chayrayku chay Judas wañunqa mana chayri chayrayku vendesqanku nin Jesus chay Judas ah kay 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 hap'iychis ah noqa much'aykusqa chay pay guian kasqa chay traicionananpaj pitaq Jesucristota chayrayku Pedro explicarqa imatataq pay yuyarichinanman karqa hermanos Felipe Andrés yuyarikuychis ñawpajta David parlaspa karqa pay nerqa uj noqanchispa ukhupi ay engañawasunchis chay engañaspari wañunan karqa chayrayku ima ninkitaq qan hermano Andrés. Ajinata parlaspa tukuypis yuyarikusqanku ah cierto nispa. Kaypi ñawirisunchis Hechos ujpi 27. Kaypi parlasan kay chay pagunwan ima chay inequidadnin ah chay jina imatataq ruwarqa Judas chay chay qolqewan. Chaypi nishan chay Judas urmasqa umanmanta nin chay phirikusqa ah tal vez pay wañurqachis hina chayrayku pasión de Cristo nisqata qhawaspa faltan chay chay Judas urman aja chaynejtataq Judas wañusqa chayrayku ima nintaq Jesús chay entrañanejta paykuna chayrayku tukuy chaypi kawsajkuna chay Jerusalenpi. Kaypi nisan imatataq niyta munan chay campo nisqa kay partepi noqa anticiparqaniña chaypi yawar chayrayku chay jallp'ata hap'ispa chay Judas chay términopajtaq chayrayku mana Judas nin chanta imatataq churasqanku chay jallp'a sutin kasqa. Chayta pitaq parlasharqa? Pedro. Chayrayku vendespa Jesusta chay chayrayku pay runas yacharqanku chay runas yachaspa imatataq sutichasqanku chay campopi chay yawar hich'asqanku. Ajinata parlasharqa pitaq parlasharqa Pedro. Kaypi ñawirisunchis 20pi qillqasqa kashan chay libro Salmos nisqapi. Kay Antiguo Testamento Antiguo Testamentomanta chaypi imataq qillqasqa kashan ruwasqa kachun chiqanmanta chay habitacionniyki nisqa. Ruwanan tiyan imaniytataq munan chay hermanos. Qanku parlashanki kaytawan chay mana kashanchu pay chay imamantataq sirven chay jallp'a chay uj mana dueñoyuq kanmanchu uj jallp'a imaynataq sientekun. Desierto niy atinchis Chay ruwaspa chay chay niyta munashan chay maypichá kashan chayta chay desierto nisqa imaraykuchus mana dueño kanchu pitaq karqa dueño Judas nisqa. Chanta ima nirqataq ni pipis tiyanchu kawsaj chay ukhupi ni pipis manachu chay jallp'ata rantarqa imatataq jap'arqa Satanás nirqa sumaqta ruwan wakas camellos kapusonqa tukuy imapis kapusonqa nispa tukuy imata pay imaginakurqa imaraykutaq pay jallp'ata rantisqa imaginakusqaña ajinata sentiyasaj ajinata pero llakiyta pay wañupusqa imaraykuchus pay chayrayku mapipis tiyay atarqankuchu chay jallp'api chanta jap'iy tukuy chay chay lugarpi ch'usaqlla kashan chaypi chayta munan niyta ichari hermanos. Kaypi nisan pay nin qallariymantapacha chay bautizakusqa chay Juan el Bautista nisqa chay diakama ñuqanchis jap'irqanchis nin pata ladoman chay testigo hina ñuqanchis nej ima niytataq munan ya hermanos ripunña Judas chay vendedor ripunña uj espacio tiyan kunan imatataq ruwasunchis nispa parlasqanku chanta pay nisarqa kay kaypi imatataq ruway atinchis Judas kayta saqesqa kanan tiyan uj oficiota jap'inanpaq chay nuqa ajinata munani kananta nispa pitaq chayta parlarqa Pedro nuqa yachaspataj tukuy uj runas compañaspa karqanchis mayk'ajmantapacha nin chay 22 nin riqsispa ujmanta pitaq ñawpajmantapacha compañashan pichá chay ñawpajmantapacha jamuspa compañanchis chay chay siguispa jina chay mana discípulos kaspa paykuna kasharqankupuni Jesuswan paykuna ukhupi ujllapis jatarinan tiyan nispa. Imaynataq rich'akusunchis hermanos ajina nejtaj chay Pedro parlayta compañawashayku pitaq kanman chay ñawirisunchis ujtata ujta uj iskay kinsa paykuna riqsisqanku chay Barsabás nisqata chay sutin niyta munan sutinpi Justo nisqa y Matías ima. Ya Andrés pitaq kaypi kashankichis hermano Andrés. Ya, mayqentaq discípulo ñawpajmantapacha pitaq compañarqanchis manapis discípulos karqanku chanta acompañaspa ima karqanku. A ver, hermano Andrés. Ah, chay Matías kanan tiyan. Ah, imaynatataq qan piensanki, hermano Felipe? Ari, noqapis de acuerdo kashani. Noqapis riqsini Justota nisqata. Chay Justo nisqa noqanchista qhatiwanchispuni chay ñawpa qhepapipis kashanpuni. Noqanchis rispa pay noqanchiswan khuska pasaspa karqa. Barcopipis imapis. Qan ima ninkitaq, hermano Jacob? Ah, Matías noqanchiswanchu kasharqa. Ari, noqa rikuni. Ah, pay noqanchis chay mikhusharqanchis chay 5000 nisqa t'antasmanta chaypi chay cena último chaypipis kasharqa manapis noqanchiswan kasharqa chayllapitaq kasharqa Matías. Ah, ya, ya, Pedro, ya, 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 walejlla, walejlla. Ya hamuy, a ver, Matías hamuy kayman nispa ajinata. Pitaq ajinata ruwasqa? Pitaq ruwarqa ajinata? Felipe? Pedro ajinata ruwasqa. Ya, kusalla. Ah, chay. Ah, ya, Justochu kanman? A ver, Mateochu kan, Mateochu kan. Ah, Dios tata niwanchis, prometewanchis mayqenchus kananta. Chayrayku Espíritu hamuspa qankuna ukhupi sustituyanqa. Ya, ñawirisunchis khuska. Uj, iskay, kinsa. O mañakuspa nisqanku qan, Señorniy, riqsinki sonqoykuta tukuy pata. Qan rikuchiwayku kay mayqentataq qan escogespa karqanki. Ya, hermano Judas. Hermano hamuy, maymanta ripusanki? Ah, suyariychis, ah, chikllasunchis. Ah, kunan mañakunanchispaq. A ver, yachay munanchis. Kaypi Justo nisqa tiyan, hermano Matías, manapis discipulosninchu karqa, Señor pay compañarayku, waj karitumanta jinapis compañasparayku. Chayrayku kayku ukhupi chay discípulos ukhupi, chay discípulos hagan. Amén. Amén, hermanos, manachu. Ajnata mañakusqanku nin. Ajnata mañakusqanku. Ay, imatataq rikusunchis imachus kasqanta. Chay ministerio hap'inapaj chay apóstol nisqa chay urmayuspa Judasri chay ruwasqannejta waj ladoman ripusqa. Kaypi nisan kay Judasta pitaq taripanqa nispa. Chanta kay lluqsiqtin imataq kanan karqa? Dios tata parlasqa. Kanan tiyan Matías nispa. Pedro, Matías kanqa nispa. Noqa espirituyta churasaj chay Matiasman. Ajnata chay Bibliapi imataq lluqsimunan karqa? Ah, Dios tata nisqa. Ah, Matías. Ah, imaynatataq ruwasqa? A ver, ñawirisunchis uj iskay kinsapi. Ya, khuska niwasunchis. Iglesia wich'usqanku suerteta nin chay Matiasmanta urmayusqa chay suerte chanta chayrayku nisqanku imatataq ruwasqanku? Walejlla ichari? Walejllachu manachu? Imaraykutaq mal kasan? Kay discípulos kinsa watata seminariopi kaspa, kinsa watata kaspa seminariopi. Chay kinsa watasmantapacha kasusqa seminariopi. Chayrayku chanta suerteta churasqanku. Chay espíritu jurayk'unman karqa chay paykunaj ñawpankuman chay. Kaypi imanintaq chay título, titulollanta leerisunchis. Ya ñawirisunchis chay titulonta chay t'aqaynin iskaypi chayta. Kutimunaynin Espíritu Santojta. Imataq pasan? Ah, adelantakuspa maskha killa, maskha días faltasqa 10 días. Chunka días faltarqa chay Espíritu jamunanpaj. Pimantaj discipulosninman. Paykuna chijlasqanku nin sonqonman jina. ¿Entiende atinkichischu? Paykuna ruwaspa karanku imatachus munasqankuta. Ah, noqanchis ruwasqanchis allin sumaqta, Pedropis sumaq kasarqa. Ah, uyariqkuna, Judas wañupun. Ah, pay venden chay jallp'ata. Pitaq payta reemplazanman? Pitaq paypaq lugarninman kan churasun? Hermano Andrés, pitaq noqanchiswan kuska kasarqa ñawpaqmantapacha bautizakuspa Jesús chay chaypi pitaq compañasarqa manapis discípulo karqachu chanta. A ver, hermano qan. Ah, hermano Felipe, pitaq noqanchiswan kasarqa? Ah, Matías. Ari hamuychis chanta escogesunchis. Paykuna ruwarqanku munasqankuta. ¿Acaso Dios tatachu nirqa? Dios tata nirqa Espíritu Santota suyanayki tiyan guiananpaq, pero paykuna paykuna piensarqanku sumaq ruwasqayku chayrayku paykuna piensarqanku munasqankuman hina. Kay Matías niqta uyarirqankichis qankuna? Chay Hechos, Romanos, Hebreos, chay tukuy capitulosmanta pimantataq parlan astawan? Ichari manachu? Hechos libropi ñawirisunchis jisq'unpi, Hechos jisq'unpi ñawirisunchis chay título nisqata. Hechos libropi nin uj iskay kinsa ñawirisunchis. Ah, chayta Saulo convertikusqa nin. Ah, karqa uj runa nin. Y pitaq imatataq ruwasqa nin chay cristianosta imatataq ruwasqa? Persiguisqa chay cristianosta wañuchiq ima. Kaypi karqa chay conversión nisqa chay Saulo niqta. Kaypi ñawirisunchis chunka phisqaniyuqpi chikllay. Ah, ñawirisunchis uj iskay kinsa. Señor nisqa, riy, imaraykuchus qan uj instrumento hina kanki chikllasqa ruwan apanaypaq sutiyta kay gentiles niqta chay reyes kasqanmantapis chay reyes nisqa. Chayrayku hermanos, Dios tata prometesqanchis cumplinchu manachu? Cumplinchu manachu? Ari junt'aspa kan. Chayrayku pitaq chay Judasmanta pitaq chay qhatiykuq chay cheqanmanta chay reemplazaspa nin chay reemplazan chay Judasta chay Pablo nin. Noqa chiklaspa karqani pay sirviwanqa. Antachu Matías nirqa? Ari, ari sumaq kusa Pedro. Sumaqta escogenki chanta qan niqta. Chayrayku chay chay ñawpaqmantapacha ajinataña ruwan. Ah, manapis allin kanman kanman hina chayri. Chayrayku ñawpaqmantapaña compañawanchis chay piensasqanchisman hina. Chanta Dios tatas hina escogespa kan. Mas kikinchis chayri. Imaraykutaq chay perseguidormata chikllay atinkuman? Ah, visitawayku nispa. Ah, paykuna manchakusharqanku chay Pablota. Ay, Pablo hamunqa chay, ah, wañuchiwasunchis, ay. Ah, maskha kutitataq cristianosta chayrayku ajinata piensaspa karqanku chay chay piensasqanku discipulosmanta as uj hina karqa. Paykuna piensaspa karqanku. Ah, ñawpaqmantapacha Jesús achayta achay kanman. Imatataq noqa parlay munani? Imatataq niway munanchis palabra Dios tataqta noqanchisman? Imatataq niy munawanchis? Ni a ver, ima niytataq niwanchis? Kay evangeliota perjudicaspa jina kan qhatispa piensasqanman jina. Chayrayku noqapis rini jaqayman exhortanampaj guianawampaj imaraykus noqa noqa ruwasqayman jina ruwanaypaj. Chayrayku sufrini ima ruwasqa ajinata ruwaspa. Chayrayku ajinata cambianqa nispa noqaj chay piensasqay solucionay munani chay problemata deudatapis munasqanman jina kay discípulos jina. Hermanos Dios tata chay munanchis guia guianawanchista chay espíritu. Pastor Roxopar kikillantaj. Chayrayku mana sayanchu predicaspa chayrayku pay mana sayanchu. Chayrayku kay discípulos cuenta qokuychis hermanos. Noqanchis kaypi cuenta qokunchis kay palabrata uyarispa chay pastor presentador Jesusta invitasunchis predicanampaj. Kusallachu manachu? Pero uj Cristowan kaspa allin kusa. Chayrayku pay discípulos ima arí kusa, arí Mateas kachun. Pay munarqanku kananta. Tukuy seminaristas, evangelistas. Chay evangelista kaspa manachu chay kikillantataq kay Bibliapi man rikuchiyta chay Torre de Babel nisqata qan riqsinki chay Torre de Babel nisqata chaypi ma karqachu foto chay chay tiempopi as kayta ruwarinchis ajinapis kanman jina kay imataq chay uj Torre Babelmanta nin. A ver qhawarisunchis Éxodo nisqapi chay 12pi chijllaynin 25pi. Hechos libropi 20 Éxodo libropi Éxodo libropi chijllaynin t'aqaynin 20pi chijllaynin 25pi. Ya tiyapusunkichasñachu tarinkichisñachu? Kay ñawirisaq. Qankuna ruwankichis uj altarta hina rumismanta chay mana kicharinkichis chay cantería nisqata chayqa imaraykuchus qan uqharinki chay herramientata hina chayri chay profanaspa kanki. Ñuqanchis uj altarta hina ruwasunman chay ñawpaqta hina ruwaq kanku. Dios tata chayta chay kamachiyta permitisqa. Kay rumista kay rumista k'uchunchanachis kayman churanachis nispa. Chay uqharispa chay uj altarta chamusqaña nin. Amén hermanos. Chanta imanintaq kay kaypi uqharinkichis uj altarta rumimanta chay ama chay herramienta chay rumi imaynachá kashan chay rumi ajinatataq churanaykichis tiyan ajinata churanaykichis tiyan. Chay chijllaynin 26pi mana wicharinkichu kay gradas nisqa chay altar kajtin mana Dios tata munanchu suyanaykichista. Mana noqanchis munanchischu noqanchisman hina ruwananchista hina hina kamachiy karqa. Ama ruwaychu cartata hina. Chayrayku kaypi parlashan Génesis libropi ñawirisunchis. Chiquitantawan hermanos. Puñuychis hermanos puñusunchis chay. Génesis libropi ñawirisunchis. Génesis nisqa libropi 11pi chijllaynin chunka chijllaynin chay titulonta leerisunchis chay t'aqaynin chay Torre Babelmanta nisqa. Chay 11pi parlan chay torre Babelnejta. Chaypi ñawirisunchis 2 15 nisqanku ujman ujmanpis rina riwanachis ladrilloswan ima chay q'oñipi ima chayachispa chay ladrillorí ruminejta chay cosa kanqa nispa. Chayman churay atinkichis chay torreta. Jatun chay torre. Paykuna pensarqanku icharí uj edifica uj torreta ruwasunchis jatunta cieloman chayananchiskama. Chanta kay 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 rumis as manasina allinchu kanku chay torrewan imatataq piensan piensarisqanchisman hina urmanqa kay torre nispa chanta paykuna paykunaq munasqankuta ruwasharqanku chay rumita uyanan rumita churanankuta imatataq chay rumi niyta munan Diosatapis kanman hina chay simboliza nisqa tiyan. Chayrayku uj edificasqa kan chay uj rumipi chay uj arenapi chay rumimanta chay roca parlawanchis chay simbolo Dios tatajta. Chayrayku mana modificanaykichis tiyan hermanos. Kay patapi karqa uj altar paykuna alcanzayta munarqanku. Pitaq karqa kay encabezaq kayta? Chay chaypi kashaspa hermanos piensasqanku ruwasunchis chay Bibliapi nin Génesis chunkapi nisan chunkapi Génesis chunkapi chijllaynin pusajpi Génesis 18pi pay kasqa poderoso nisqa chay Cus nisqa pay karqa sumaq cazador nisqa chay Jehová nisqa. Pitaq karqa? Pay kasqa. Pay munarqa chayman chayanankuta chay torreta ruwaspa paypa munasqanman chay torrewan Dios tata imatachus ruwasqa tukuyta phiripusqa. Dios tatapis munan ajinata hermanos. Qankuna kusikuy jamunanpaj noqanchis atinchis imatapis ruwayta pero Dios tata mana munanchu noqanchispaj kikinmanta kananta kusikuy qan noqanchismanta imatataq lluqsin chay juchas. ¿Entiendenkichis hermanos? Chanta lluqsimuyllantaq Jesús kashajtin chay 5000 wawasta askha chayrayku 15 días chay cuenta qokusqa mana mikhunkuchu chayrayku chay Felipe nisqa Felipewan Andreswan Jesús chaypi kasharqa proben nisharqa. Qan kanki uj tiempota seminariopi imaynas Andrés nispa. Pimantaq parlay qallarisqa Felipewan? Imaynataq ruwasunchis? Imaynataq alimentasunchis? Ajinata piensasqanku calculay qallarinku Señor noqayku munayku qolqeta askhaman alimentana kashan. Ari ari Jesús kaypi tiyan t'antawan chay pescaditos pescadowan. Jesús chay Felipechu Andreschu munasqa ruwayninta munayninta ruwan. Jesús chaypi kashajtin yacharqa Señor qan yachanki qan guiawayku mana noqajta munasqaykiman hinachu imapas junt'akunqa. Chayrayku Felipe nirqataq Señor mana alcanzasaqchu noqa calculani Señor panadero nisqa chay copero nisqawan panadero nisqa chay copero musqhukusqa pay uvasllata Ch'iwraj nin, ch'irwarqa nin. Chay hap'ispa chay t'antasninta trigo tukuy imatapis churarqa chay manjarasnin churasqan. Ajinatataj munarqa pay presentakuyta. Sirvikuy kay pastelta nispa. Chay cuñapé nisqa ruwasqa. Sirvikuy kayta faraón nispa. Imataj kay obran. Ajinata munarqa aceptananta. Chay karqa munasqan ruwaspa. Faraón aceptarqachu? Ya, imatataq apamusqanku? Ya, wañuchimuychis, wañuchipuychis nispa. Nerqa kamacharqa chay faraón. Chanta kasqa uj rey. Pitaq kasqa chay rey? Chay Israelpi? Saúl nisqa. Saúl yacharqa, Dios tata nisqa, wañuchiy tukuymanta. Chanta rikusqa uj ovejasta gorditas kasqanta. Imaynatataj ruwasunchis kaymanta caldito ruway atinchis. Ah, Dios tataman chay gustanqa. Gustanqa Dios tatata imaynataq kusalla. Ah, soldados ama wañuchiychischu. Waqaychaychis chay ovejasta. Dios tataman kay agradanqa. Menospreciaspa guianta Dios tatajta. Paypa munasqanman jina ruwarqa. Kusallachu kanman karqa manachu. Chayrayku. Ajá. Chayrayku hermanos, mana noqanchis munasqanchis ruwananchispaq imatataq ruwananchis tiyan? Mana noqanchis kikinmanta ruwananchispaq imatataq ruwananchis tiyan? Mana hap'inanchispaq noqanchis kikin ruwananchispaq tukuy imatapis imatataq ruwananchis tiyan? Chayrayku tiyapuwanchis guía hermanos, ¿entiendenkichis? Chayrayku tiyapu guiata hap'inanchis tiyan. Mana noqanchis munasqanchista ruwayatisunman. Chay guiata hap'ispa Dios tata munan bendeciyta kawsayniykichista, amén hermanos. Noqanchis hap'iyaqanchis chay salvacionta. Chay salvación mana chayllapichu qhapakun, ah noqa salvoña kani, ah ya kusalla nispa. Chayrayku noqanchis iglesiaman sujetasqa kananchis tiyan. Iglesiaman sujetaspa hap'ispa guiata askhas llakiypi visitaspa noqa hermanosta. Ah, chay munasqanta ruwan chay munasqanta qhatin chay livi llakiypi tarikun. Ajinata ruwan, kayhinata ruwan. Chayrayku ma iglesiata purispa chanta ajinata sufrin. Imaraykutaj sufriy munan? Ah, mana munan sufriyta chay guianan tiyan. Mana guiantachu Pastor Andrespatachu. Mana guiaytapischu. Pastor Andrés palabran nejta chayrayku mana viviyan chay mejor mana entiendinchu. Chayrayku Dios tata qelqasqa. Dios tata yachanña Pastor Andrés mal kasqanta. Chayrayku Dios tata kay tukuy wataspi Pastor Andresta kaypi pay kasan voluntadnin Dios tata nej. Pero wakinkuna mana munankuchu hap'aqayta. Manapis resultado kunan rikunkichischu ñawpaqman aswan chanta ladonyaspari sufrispa waqarikuspa ima tukuy kutiyamun. Chayrayku kay evangelio allin importante chay guiata hap'inanchis. Hermanos entiendenchischu? Kay tutapi entiendey atinkichis noqapis uyarispa entiendey atirqani kayta. Kay discípulos paykuna suyankuman karqa 10 diasta chayqa chay respuestata Dios tatajta kamachiyninta suyankuman karqa chayqa ujinataq kanman karqa. Pero llakiypi chay discipulospis discípulos kaspa chayrayku ajinata paykunapis siguispa kasqanku. Ah, discípulos ajinata ruwasqanku, ah, paykuna perfecto noqanchis kikillantaq aycha cuerpopi jina kawsayniyuq. ¿Entiendey atinkichis hermanos? Palabran nejta hermanos. Hermanos kusallachu kaykama noqanchis palabranta uyarinchis mañakusunchis. Dios tatay agradecespa kayku kay tutapi qan Dios tatay discípulos niykinata chay jallp'a patapi uyarispa palabrata engañaspa engañachikuspa kasqanku paykuna piensasqanku ah noqa kikinmanta ruwaspa ari piensaykunasta creespa chaypi siguispa chayman jina payna qhatispa voluntadniykiri chay ujinataq karqa chay noqanchis imatapis piensaykunaqayku chay. Qanpata palabraykipis piensaypis mana kikinchu. Qan ari kay menospreciado kay runasta jap'inki qan. Chay Saulito jina qan yachanki kawsayninta kawsayninkuta bendecinaykipaj chay salvacionniyki chayananpaj tukuy llajtaspi chay tukuy llajtaspi chay peligrosospi chay predicaspa astawan noqayku munayku jap'iyta chay guiaykita noqayku sonqoykutapis ujllata kutirichimuy munayku qan ladoman kay noqayku ajina kaspari kay kawsayniyku mana allinchu chayrayku noqayku dejaspa kayku kay makisniykipi tukuy imatapis saqeyku iglesia ukhupi yanapawayku willayta kay evangeliota ajinata agradecespa kayku pastor Andres Oruro llajtapi kashan kay tutapi pay kutirimonqa qan waqaychay chay pay siervoyki extranjero pero qan munanki sonqonta qonki evangeliota willakunanpaj chay waj llajtamantapis kasqanta. Agradeceyku qan qosqaykirayku chay sonqota sapa imatapis jap'eqanayku palabrata chay guiaykita agradeceyku.